Pananaksak sa sarong barangay Tanod sa siyudad ng Legazpi, nahulikam. Uyan report. May hiling sa video na ini ang naglalakaw ng mga residente. Kabali na ang 38 anyos na suspetsado sa may barangay hall as in public market sa barangay Banyo, Legazpi City, Albay. Hasta sa nagluwas gikan sa sarong kakanan ang sarong lalaki, kaibahan ng duwa pang persona. Kan bigla na sanang inatake ng saksakan suspect na si Ronaldo Baloloy, sarong garbage collector, ang barangay Tanod na si Alan Castro na nakalaog pa sa nasambitan ng kakanan. Nagsapo nin malalang tama sa tulak ang biktima na naging rason kan pagkagadan kaini, mantang tulos man na duminulag ang suspetsado. Enot digdi, nagkainitan subot ang duwa, makalisawayon kan biktima si Baloloy, mantang nakikipag-argumento sa sarong barangay Kagawad. Pigsaway nga ni kaning Tanod ko, ining gadandigdi na sa aga na dahil kang ngayang respeto tinaraman sa Tanod dahil kang ngayang makiaram dahil man ngayaram dito yun ito sa nangyari. Totoo lang, pa sa Diyos ko na kung ano man ang ginibom mo, kaya gum bahala ng mal na Diyos sa imo kang ginibom mong ini. Katakod ka ini, inalarma naman kan mga otoridad ang mga Tanod asin residente kan lugar na mag-ingat kontra sa nasambitan ng suspetsado. May mga nagtaraman sa kuya na may mga threat na igwa pa sa susunod din kita na pa manlalagtapos. Pero inalarma ko naman ining mga residente, pag walang ining mga Tanod, ining mga residente na lalo na pagkabanggi, maging alerto sila. Sa kunya nagpapadagos pa ang investigasyon as in manhunt operation kan mga otoridad para madakop ang nasambitan ng suspetsado. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.